Iga nädalal juhtub raudtal olukordi, kus inimesed oma elu ohtu seavad. Selle põhjuseks on tavaliselt kõrvaklapid, telefoni kasutamine, tähelepanematus, kiirustamine või vales kohas raudtee ületamine. Nüüd on Eesti Raudtee võtnud ette 4 ülesõidukoha uuendamise, et need turvalisemaks ja ohutumaks muuta. See tähendab seda, et kogu meie taristu turvangusüsteemid uuendatakse siin Lääne-Harju süsteemis või võrgustikus. Tähendab ka seda, et nad muutuvad turvalisemaks. On valesignaale, mida ennem võis kohata, kus tõkkepuud võisid asjatult üles alla liikuda. Nii et kasutusele tuleb tänapäevane tehnika. Liiklusjuhtimissüsteemid, mis vahetusse lähevad, on Pääsküla, Hiiu, Nõmme ja Tondi ülesõitude juures. Kuni 23. augustini toimuvate tööde ajal on automaatne foorisignalisatsioon välja lülitatud ning seal võib näha ka raudtee ületamist reguleerivaid liikluskorraldajaid. Aga vaadake, siin on nii suur liiklus esiteks ja ta ei ole turvaline. Ma mitu korda olen isegi näinud väga avariohtliku olukorda. Eriti õudne on minu mõelest see, kus see õnnetu arm hukkus. No peaks siis ka tunneli tegema või midagi. See on õudne koht. Rongijuhi ametikoht on öeldud, et see on kõige surmavam amet, sest enamik vedurijuhte peavad karjääri jooksul nägema raskeid või kellegi surmaga lõppevaid õnnetusi raudteel. Kohtusime endise vedurijuhi Viljariga, kes nüüd töötab Elronis ohutusspetsialistina. Nappe olukordi kõige rohkem on ülesõidu üle käigukohtade peal. Muidugi on ka need inimesed, kes veel ületavad raudteed siis täiesti suvalises kohas. Nii jalgsi, ATV-dega näiteks, mootorratastega, talvel mootorsaanidega. Et selles mõttes igasuguseid huvitavaid üllatusi võib kurvi tagant välja tulla. Teine punkt on kiirustajad, et kes küll näevad rongi, aga ikkagi loodavad veel eest läbi jõuda. Eriti kurb on nagu näha, et kui me rongidest oleme saanud videomaterjali alla laadida nende juhtumite kohta, siis näed, et inimene viimasel hetkel veel jookseb rongi eest läbi ja siis nagu rongi tagumises kaamerast on näha, et ta nagu eriti kaugemal ei lähe, see kiire sai nagu otsa veel, eks ole. Siis on nagu eriti, et kuhu nüüd siis, eks ole. Ja samasti oleks paar sekundit ja asi võinud fataalselt lõppeda. Ülesõitude uuendusega vahetatakse Hiiu ja Nõmme ülesõitudel välja foorid ja tõkkepuud. Pääsküla ülesõit liidestatakse uue süsteemiga ja Tondi ülesõit läheb ümber ehitamisele. Sellega saavad kõik Lääne-Harju ülesõidud uuendatud.